No ei hopsi, luksusauto Karel on siin. Ma ei vaatame, kas ma panen selle siia videosse väikse üllatuspommi teile või jätame ikkagi täiesti eraldiseisvaks selle pommi. Karel on täitnud elus oma veel ühe väikse unistuse. Ma kunagi tahtsin seda marki ja mudelit, aga ma ei osanud elus oodata, et see päev tuleb kätte ja ma saan selle sellise mootoriga. Aga see ei ole võib-olla tänase video teema, sellepärast, et tuleb ikkagi vana luksauto korda teha. Aga Paeton vajab hoolt ja armastust, ta on juba karjunud hoolduse järgi pool aastat. Ja nüüd on see päev kätte jõudnud ja ma vaatasin ka auto üle, et siin on ikkagi klient kurdab, et eest rõvedalt koliseb, nagiseb, kragiseb, rattalaager ulub, tagapidur jääb niimoodi peale, et siin võid kuradi šašlõkki grillida. Noh, tegelikult ei olegi ju väga suur list, ma ei mäleta, palju ma nüüd läbi sõitnud olen ja mis on viimased remondikalkulatsioonid ja kulud kõik, ma panen need tabelid siia ja palju ma siis hoolduse 15 tonni siin üle olen lasknud. Aga olen natuke tegelenud siin, meil on siis, vaatame, ma ütlen sulle ka, meil on maikuu 21 ja Karel sõitis siia maani lamellidega või äkki ei saagi selle kohta lamelli öelda, äkki see on ühe naelaga naast. Täiesti haige, tutikas rehv, ma ühe korra juba remontisin seda, ma ei saa aru, kuidas tutika rehvi sisse saavad need kruvid või poldid või naelad, mis asi see on. Ma ei julge seda välja keerata, see jääb magustutuks Artile, läheme Arti juurde remondime ära. Need lamellid kestsid väga hästi, pidasid väga hästi, et need on ju maailma vanad, ma ütleks, mul ei olnud probleeme. Näete, et kraavi Paetoni sõitnud. Tui, loodame, et ei sõida ja keegi üldse kraavi ei sõida. Aga rehve saab rehvipunktist Vampiro sooduskoodiga Vampiro 2025. Iga aasta läheb koodi lõpp muutub siis, et järgmine aasta on 2026. Nii, alla said siis ka Arti käest soetatud rehvid. Need on 19 tolli ja need võistsime eelmine aasta. Õnneks ei pidanud see aasta budgetit suurendama. Cormoran. Need olid ju selle Y-indeksiga midagi, 300 saab sõita. Huvitav, kas mahuks see aasta see asi ka siia see pull ära, et saaks siia suuremat turbod osta või mootori maha vahetaks turbod ära, läheks miilile. Ei luba, tegelikult ma arvan, et ma juba ei jõua ja juba ma olen vaene ja igast asjad. Ja kust varuosasid saab? Väga lihtne, lähed trodo.ee kodulehele, lööd oma autonumbri kastikese sisse, sealt tuleb ilus tabel, mis osakonnast te varuosasid soovite, puksid, õlid, filtrid, kojamees, elekter, mootor ja autosüsteem. Valite sealt sobiva kategooria, tellite endale sealt piduri supporti manseti komplekti, esimese stabika, üks polt, mis eespooleks on, siis ma tellisin õlifiltri veel mootorile ja käigukasti õlivahetustab ka, kasti jõnksutab, see on ka probleem. Aga see probleem võib tulla sellest, et pidur oli peal siin. Trodos, kui te olete kõik asjad ostukorvi pand, kasutage Vampiro ja sooduskoodi, kõik tooted, mis on mahuvad pakiautomaati, saadetakse teile tasuta, kui ostukorvi suurus on üle 50 euro ja saate siis sooduskoodiga natuke alla ka. Siuke lugu, kasutage kindlasti võimalust. Nii, aga remondi juurde nüüd, võtsin tagapidurisid lahti. Ühelt poolt juba remontsime eelmine kord, ma ei mäleta, kas seda videost üldse läkski. Ja siin on jälle samamoodi alumiinium support, tihend on paistes seal läinud ja metallkolb, siis alumiinium jääb sinna kolbi peale kuidagi ja siis ta jääb kinni, et see kolb ei lähe nagu tagasi peale piduri ja pidur jääbki peale. Põhimõtteliselt vahetsin mansetid, tihendid asjad ära ja õhutasin siin pidurid ära, lasin tilkuda MB Quality Cleaneriga puhtaks ja otse loomulikult tegi lihtsamaks kõik selle töö ja protsessi Paco piduri supporti tagasikeeramiskomplekt, et ei pea kullinokkadega jebima. Väga lihtne, kiire ja näete, nüüd panin suvekaga alla. Nagu enne muiste, enne oli nagu väga paha, lähme teisele poole. Klient kurtis seda rattalaagi värki, no. Ma ei hakka seda siin ringi ajama, et ma enne tegin juba klipi, ma panen selle klipi siia. Vurr, teevad väiksed, ma ei tea, mis jalakesed. Loksu, mina arvasin, et esimene on, aga näed, nii vaikne auto ei saa arugi, tagumine. Nii, lähme silla kolinate juurde. Ma sain hakkama pahandusega. Kes mäletab, me oleme neid õõtusid tegelikult vahetanud ka siin ja tegelikult raiusime eelmine kord välja need ei tulnud välja ja üksi kärnik sai haiget. Ma nägin ka, et siia tuli mõra sisse ja nüüd ma panin polt oli siin, on ju. Nii, ja siis ongi, et see kolises siit. Ja siis ma nägin, et see tükk on siit ära kadunud, mis toetaks seda polti teisele pooli. Siis ma mõtlesin, ma pingutan peale, äkki ma saan sellega pääsenda ära, sellepärast, et sarniir ise ei ole läbi.
vaid pesas loksus. Siis ma hakkasin pingutama seda, siis läks viltu ja tegi klõps. Ta murdus ära. Luksusautole uut käänmikku vaja. Kusjuures vaatasin kasutatud käänmik, 25 € jällegi teeti hull. Ja see nagu magnet võtab seda, saaks keevitada ka. Aga ma arvan, et ma ei tea, kas selle nagu vaeva on. Ma täna teen siia ajutise lahenduse, et sõita saab. Ja ma arvan, ma tellin selle õige käänmiku ära. Meil ei saa sõita minna 300-ga sõita keevitatud käänmikuga. Tiisime siin, oota, kas see auto kunagi läheb üldse 300 välja? Ilmselgelt läheb. Nii, aga õnneks, kuna ju targad inimesed panid selle MB Quality hea määrdega kokku, siis see polt liigub nii nagu peab, vaata. Nagu tehas mõtleb, et sa paned siia võtme peale ja keerad. Selle me saame siit välja peksta, sellega saame korda, siis me kaotame ühe kolina ära. Nii, Rodost meil sai tellitud stabilisaatori kont. Huvitav on see jälle, et üks on läbi, nagu täitsa läbi. Et võibolla see teeb ka klobinat ja kolinat. Siis ma teen need 2 asja ära ja saan täna testsõidu teha. Ja otse loomulikult õli vahetus tuleb ka teha. Filter on olemas siin. Mootoriõli vahetame ka ära, sellepärast aasta on kindlasti möödas juba. Nii et tööd jagub siin rindel. Ja tegelikult on veel üks asi. Sellel autol töötavad ventilaatorid, kogu aeg jaotusventilaatorid, kogu aeg. Vahet ei ole, mis tempo autol on. Ja siis, kuna talv oli, siis ma võtsin sealt kaitsme välja. Ja siis ma vedasin nüüd siin ühel suvepäeval sellega käru. Ja siis ma lasin peaaegu keema selle mootori, sellepärast ma unustasin ära, et ma selle kaitsme välja võtsin. Ehk jahutusventikate plokk või aju või midagi on pekkis, et need ventikad töötavad kogu aeg, ta ei saa sellest aru. Kaitse vaja tagasi panna, aga siis vendid huugavad kogu aeg, tüütu jälle. Ja siis on konditsioneeri pumba juures, ta oli leke, nüüd on see ka vaja ära tuvastada. Äkki me saaks konditsioneeriga ikkagi luksusautul tööle, et kes ei higistavas korredi Paetonis ikka olla tahab. Vaat on hea alumiiniummääre, see on iga maagi selle autoremondi mehe unistus, et neid polte niimoodi välja võtta. See ei ole kõige hullem eksemplar, kõige hullem on see, mis on alumiiniumi sees. Aga selle jaoks tegelikult on väga ägedad nipid. Uus polt olemas, näed. Ja teeme teda protseduuri samamoodi. Anti-siis keraamikmääre MB Qualityst. Laseme selle. Okei, täna ei keevita, siis me ei hakka seda proovima keevitud üldse. Ja see poldi. Ja mis veel, osad inimesed teevad võib-olla, kes pole autoremondiga kokku puutunud, vaata, panevad selle poldi siit poolt sisse. Ma tahaks näha, kuidas seda lüüa saad, siis vaata, kui kehva on siit lüüa seda. Ärge pange polte kunagi valelt poolt sisse, pange see, kus tehasest tuli. Nägite, praegu niipidi oli veel lihtsam lüüa. Paned siit selle poldi sisse, läheb täpselt mööda, peab aitama natuke mulda ja liiva ka vahel ikka, vaata, Eesti teed, et ta ikka kinni rootetaks. Hopsti, läks. Ja siis teeme siia siukse lifehacki, ajutise lahenduse, paneme suure seibi siia toetuma ja siis ma panen metallist klotsi või ehitan siia midagi vahele ka, et ta ei tõmbaks seda kõveraks siis. Nii kaua, kui uus kämnik tuleb, saab sõita. Tuuningi idee tuli, lõika mutri pooleks on kaar, siis saab panna ümber selle poldi ja punktiga keevitada siin ja siis see ongi see ajutine lahendus jälle. See on igavene. Kumb jupp parem on? Väiksem või suurem? See parem. Parem. See peaks niimoodi käima siis. Toetama siia. Noh, nagu ongi käänmikud õhku. Tehnoloogika. Või kuidas nad ütlevad? Tehnoloogika. Ja nüüd lasem püssiga säega kinni seal. Vana ehkamees. Vana ehkamees. Kiprokid ka panen. Kõike panen. Natuke pingutame igaks juhuks käega peale. Panen kui esimesel üritusel. Näete? Ei loksugi. Ootuks siis. Teate, mis ma arvan? See pesa on läbi kolistatud juba. Pesa on ise ovaalne. Üles alla enam ei kolista, nüüd kolistab külje peal. Või siiski? Kas julgeb veel pingutada või? No, paar päeva saab ära sõita, nii kui uus tükk tuleb. Panen veel? No paneks veel. Kõige hullem on, kui sõidu ajal ära kaob midagi. Ei, kaob midagi ära, kuule enne oli kuradi kolisest tükk aega, ma ei viitsid vaadata, ei olnud häda midagi. Tätte garantii. No.
V10 TDI. Aga Volkswagen on teinud ka 2 V12 ühte pilli. Nii see on muu seas, lihtsalt räägin. Aga näed, jälle abiks Paako. Siin on õlimehe vahetusunistus. Kõik on kirjas, mis autodele sobib. Ja ma tean, et siin on olemas ka sinna olemas õige asi. Vaata nüüd. Ma näen, et see on õline. Teistel autodel pole kasutatud. No, activated. Timbol ei ole kirja. Oranž asi, 3 korda võite arvata, mis asi see on. Siin on isegi tootenumber, kes tahab endale tellida. See on imur. Sellega saab teha YouTube'i videod hästi helikaks. Vaadake seda. V10 TDI. Kus on õlilekked? Näidake mulle ühte veel. Siin mati sees või? Ei ole mati sees. See on lihtsalt, kõik need tavaliselt lekivad, aga kunagi Karl ju pani ka oma väikeste näppudega, millega ta praegu kaamerat hoiab. Käis seal mootori taga otsas, vahetas ju tandempumba ära, mis lekkis, näed. Kuiv, tööst oli kasu, diagnoos oli õige. Nii, nüüd laseme õli välja siit. See tuleb must, seda nagu nii hinnata ei saa, vaatame, kas me saame fontääni ka siin või mingit asja teha või? Ära pulli. Ma lähen natuke kaugel mulle. Jaa. Nii, ja nii kaua kui õli jookseb, hea mehaanik vahetab samal ajal stabika kondi ära. Teeb kõrvalisi töid, mitte ei istu niisama. See, kus see käib siin. Aga klient maksab selle eest ikkagi sama palju raha, et hea mehaanik teeb kiiresti tööd. Sellele ei vahet. Nii, tünni mahub ikka või? See oli suht täis ju. Mingi aeg oli, aga ära hakka. Kraanid on ikka lahti kõik. Ikka kurat, jah. Õlivarras näitab, et hakkab täis saama. Õlitünn tahab ka hooldust. Peab tühjaks laskma. No jah, kui sa kogu aeg sportautol õli vahetad, siis seda koguneb palju. 14 ja 12 on ainult käes. JDM-iga ära harjunud, jah. Huvitav jah, et üks kont on nagu täitsa läbi, teine oli ilus. Kunagi keegi on nagu vahetanud jälle ühe kaupa. No et jah. Ega keegi ei keela ju. Odavam, jah. Nutab. Küll sa lahti tuled. Ma näitan sulle. Mis sa otsid nüüd? Sulle. Vaata, siis siin augus oli ju. Oli. Need päkavikud käinud. Varu, jagub. No näed, tuled. Do we have a problem? Ei, läheb alla või? Ei lähe. Ja tavaliselt ei tohiks sorinat olla. No pange pausi peale, käige vetsus ära. Kurat, ole tasa. No, vaata nii tuleb teha. Nii näed, keegi tark inimene siia ka määret pand. Ma juba näen. Bolt on vasega koos, aga nii kõva kitt on, näed, et ma hakkasin Bolti järgi vaatama, et juba mingi vale on. Mingi mähis on. Why are you doing to this me? Kuidas saab olla stabika uksi vahetus nii keeruline? Ma tean ühte geto lahendust. Ma tean ka juba. Ma seda küll tagasi ei hakka saatma. Karel ostab Prodost asju niimoodi, et jah, ma olen kindel, ma ei soovi järelkontrolli. Kurat, noh. PIN-koodiga, huvitav, kas need on erinevad tüüpe või? Geto lahendus on see, et puurida läbi. Õigesti mõõtu, sellepärast ülejäänud on sama kõik, ma vaatan. Seda ma hakkasingi võrdlema juba. Osadel on offsetis need nagu, ülevalt alt on suurem, et parem vasak on erinev, aga siin ei ole vahet. Yes, we are going to the geto style. Näete, kuidas autoremondis võib tulla üllatusi, sellepärast B-varuosa tootjad ja tootekootide mätsimine ja see on nagu omaette teaduse kategooria kõik. Nii, nüüd meil on vaja teha siis 11, siis on vaja see meil teha
ei olegi üldse palju, 12. 1 millimeeter. Palun. Tead, meil on puurpink olemas seal. Aga kui keto, siis keto. Oleks võid jah puurpinki panna, mis selja taga on. Ja. Ei, aga milleks teha, elada lihtsalt elu. Määreks ka ei pane, keto. Keto. Kus see probleem veriste oli? vill, teriste, mingi värk on see. Veriste problem, teriste vill. Yes. We will fix everything. Noh, mis sa teed, noh? Häda ja pärja kaevu ja kõik need jutud, kõik need vanasõnad. Tuleb teha niimoodi, et saab tehtud, noh, kui olukord võimaldab seda. Nii. See rattalaagri vahetus saab ilmselt olema üks kõige pagusam tegevus. Nüüd ongi küsimus, kas viia forssi see olla laisk või ikkagi näidata, et Karel ei ole oma andeid kaotanud ja ma teen ise selle ära ja raha kokku, sellepärast, et see pakkumine, mis ma sain minu kui vana mehaaniku jaoks on see natuke nagu liiga kulukas, kui ma tean, et ma suudan seda ise ka teha. Tegelikult meil on vist kõik vahendid selleks olemas. Ma tean, kui ma seda tegema hakkan, et seda saab palju lihtsamalt teha, aga ma pean vanakooli moodi tegema. Siis ma hakkan kiruma ja vanduma jälle. Aga noh, ega kuidas see leib muidu lauale tuuakse, ega raske tööga. Gulfi õli uuspartsist ikkagi saab, aga selle racing õliga vist on natuke ongelma, ma ei tea. Seda pead ise nende käest küsima. Nad törts mööda ka või? Ei lähe. Siin on seda harjutatud selle sportauto peal nüüd nii palju juba, et varsti võib Eesti meistrivõistlused teha õli valamises. Kuule, see oleks päris hea teema ju, ei või? Kes suudab kõige kiiremini või kõige kõrgemalt või efektsemalt valada? Aga ma mõtlen, kes see koristaja olla tahab? Mingi Guinessi raamatusse äkki midagi saada. Võib-olla. See pole lihtne pill. Tuleb ka teine. Ma ei mäleta, kas siin kõik 10 liitrit siis käis. Ma paneme 8, siis panen käima. Ei kinnita ega ei lükka ka ümber. Ei 10 ikka võib, mis asju. Ei 10 ikka käib 10 liitrit, ma arvan, minust ma mäletan. Elu lihtne trikk teile jälle, kui vaata enda auto on ja iga kord ongi see küsimus, kurat, palju siin õli käis. Võta must marker, kirjutage siia katte peale 8, 9, 10 või siia alumiiniumi peale. Ja ütleme niimoodi, et teine mehaanik. Ütleme nii, et siin ei näe praegu. Ei näe. Ja ütleme niimoodi, et teine mehaanik kunagi või auto ostab ära või läheb teenindusse, siis tänab ka sind. Ütleb sulle aitäh. Ta mõtetes sinuga, kes selle kirjutas. Top tipp on see, et ei tasu üle valada, muidu välja laskma. Yes. Nii et korraks käima. Kellad põhja või? Kellad põhja või? Ei, tõstuki peal lase. Ei, tõstuki peal saaks küll 300 välja lasta, aga ma ei tea, siis võib-olla lendab midagi muud ka minema kuskilgi. Kardaan või rattad või auto kukub tõstuki peal tagurpidi või ma ei tea. Ma ei pannud amorti lukku. Pelt! Oi. Nüüd see läheb lolliks ära raudselt, tõstab endast maailma lõppu või siis kuradi laseb vastu maad nagu konn. Ei, ta vist lasi maks põhja praegu. Vist tõstis üles ja arvas, et mingi vega on, sellepärast, et käpad olid all. Oi. Top tipp, ärge unustage ära. Top tipp, ärge olge ka allergik. Hüüe tolmu vastu reiski. Et lõõrid kuredi kogu aeg. Mingit jama täis reiski. Midagi neid. Aga veel. Nii, mis sa teed? Nii. Tulebki mööda siit. Ma saan kätte selle hiljem. Onu, mis te remondite siin nüüd täna? Ma ei õiska veel. Ei õiska. Aga kas tõesti onu Paetoni mehed, kes selle ehitasid, on ka mõelnud, et kurat talvel läheb konditsioneeri pump katki või suvel. Ja siis selle saab niimoodi kätte, et ei peagi mootorit maha võtma. Stanget peab eest võtma. Ja stanget ei peagi eest ära võtma. See tundub liiga lilleline kõik, aga me saame kohe teada. Mis asi, mis nali see nüüd siin? Elu ei olegi nii halb või? Oota, raiskame poiss. Nii, nüüd on lahti, aga what is your problem? Siin on üks juhe ja hoolik.
Pythoni mehed on ikka Pythoni mehed. Nad on ikka täitsa debiilikud. No. Vaata nüüd seda. Pump loksub kõik, aga lihtsalt see otsaratas, mis on, see on mootori käppa taga. No, mootor maa või? Selle jaoks tuleb eemaldada mootori käpp, selle jaoks tuleks ära võtta esimene poolraami ots, lahti lasta mootori rippu, mootori padi ja siis me saame hakata mõtlema alles, kus need käpa edasised poldid lähevad. No see ei ole võimalik, et nii lollid olete. Kuidas te tegite selle auto niimoodi? Kas see tõesti ei mahu välja siit? Logista mingi pingot. Ei, no minu see on nii suur ja ma tean. Ühesõnaga tuleb pikem päev. Ei, ma ei võta seda maha, siis tuleb taas omad arved kokku tagasi. Ja sõidad sooja autoga või? Ma arvan küll. Kuule, see, mis sul käes on, see küll pump ei ole. Mul ei olegi sõnu tegelikult siin. Kasuta kaitseprille, vaata. Karelil on silmas midagi, täiega õrub ja valutab üks rooste tükk, vaata, nüüd elu õpetab. Pump kätte ei saa. Ma rääksin, et siin on see mootori käpp vaja läbi võtta ja kõik särgid-värgid, aga ma nägin, et selle kaane vahelt imitseb. Ja vaadake nüüd, mis aastad teevad jälle oma töö. Alumiinium ja niiskus, Eesti talv ja kõik asjad. Ja siin on teisel pool on tihend. Vaata nüüd seda. Alumiinium on reageerinud. Ehk ta on üles pundunud ja tihendi vahelt siit lekibki. See käib diagonaali 2 poldiga. Ja üks juhe oli küljes, me saime selle eraldi kätte sealt niimoodi, et me ei pidanud pumpa maha võtma seda kaant. Nii, nüüd on küsimus. Okei, selle kaane nagu ära poleerimine ja lihvimine on lihtne. Nii, aga vaata nüüd, ma ei tea, kas kaamerasilm, kas sa näed seda? Ma üritan minna sinna. Näe, seal on nüüd tihend. Ja see tihend jäär on kõik, see on ka vaata üles pundunud. See oleks vaja nüüd puhtaks saada kõik. Aga see pumpi ei tule välja siit. Selles mõttes, et ma peaks selle nüüd kuidagi sealt küljes selle tihendi ära võtma, võib-olla puhtaks tegema niimoodi, et sinna pumba sisse väga palju kakati läheks. Siis me ei pea mingid ulme tööd tegema ja uut pumpa ostma, sellepärast praegu oli häda ainult, et siit tihendi vahelt lekkis, see oli oota. Ta oli niimoodi auto küljes. Need 2 diagonaali hoidsid ja te nägitegi, et siit vahelt mullitas. Kogu probleem on siin. See on mingi vahetükk lihtsalt erinevatele pumpadele, et see toru ei lähe saa sinna otsa peale minna või mida iganes. See võiks nagu 4 poldiga olla või oleks veel parem. On ja. Katsetame. Säästuprojekt. Keto tuuning. Keto tuuning. Võta sa see tükk, ma võtan siis, proovin selle tihendiselt äkki ära võtta ja proovin seda seal puhastada kuidagi. Vaata, et tihend enam-vähem tervelt tuleb pärast on mingi kah natuke vanaks läinud. No vaatame. Või ei puutu üldse tihendit. Kuule, tihend on jumala tihend. Jumala hea. See tuleb sealt ise välja pole juba. Siis on lootust. Nii, oota, paneme nüüd kinni, siis teeme kiiresti. Vaata tihend ära näitus. Hopsti, tule. Näe. Tihend. See on ka purgu täis kõiki. See on samamoodi. Selle kleebime uuesti kinni millega. Silikooni ei tohi panna, aga määret ja siis ta kleebib hästi. Nii et teeme puhtaks kõik. Yes. Poleeritud. Karl poleeris ära, nagu oleks enda oma. Yes. No aitäh, jah. Ma poleerisin pumpa. Nüüd saad 2 poleeritud tükki kokku ja siis on väga timm. Tihendi puhastasime ka ära. Kui see nüüd pidama jääb. See on küll 100 remont reisk. Palju raha kulutasid? Kliineri raha reisk ja oma väärtuslik aeg. Gaasi on ka vaja sisse. Gaasi on ka vaja sisse ja siis saab jälle teada. Tegelikult on veel 2 torutihendit on veel vaja osta siia. Tegelikult. Vähemalt on meil võimalus, et lekki testi teha. Seda aparaati näitame kohe. No peaaegu on näha, mis sa teed. Nagu nii peaaegu. Ei no, mis ma panen polte panen kuhugi metsa. Aga väga palju üleliigset ruumi ei ole siin, aga täpselt see millimeeter on jäetud igale poole. Kindlad käest ära võtad, siis tead küll. Siis on kõik. Kuu aega hoiad ilusti või aastaid käsi puhtana. Ja siis 1 päev ainult. Ei, 1 tund. Nii, Magnus on mingi seadeldis. Ma ei tea, kas ta on enda oma või reistuunist laenatud või. Aga no siin ongi. Konditsioneeri toru otsa otsik. High-low on siin need kanalid. Kumb sobib.
Täna oleme suure õhku sisse, me tahame teada, kas lekib või ei leki. Laseme süsteemi, mis siin tuleb siis. 6, 7 on siin, peaaegu 7 parri saab rõhku sisse lasta. Eelmine kord oli näha, et alt hakkas mulistama sealt. Nüüd on asjad eest ära. Katse, 2. Laseme kõik kohad vett ja seepi täis, siis on hea. Piistikuaud, kõik. Sealt, kust ta enne tuli, sealt ei tule. See tähendab ainult head ju. Sealt ei tule, jah? Siit ka ei tule vist. Siit vahelt ka ei tule vist. Soe on isegi. Siit vahelt enne tuli. Siit ei tule nüüd. Ahaa. Keto tuning helps. Keto tuning helps, jah. Uskumatu, tegelikult oleks mind siia uued tihendid panna, aga ma ei näe, et siit vahelt ka lekiks praegu. Great success! Ja tegelikult on vara veel lõisata. Nüüd tuleb see kokku lasta ja oota, ma pean selle kaitsega tagasi panema, sellest ventikad uhavad ka kogu aeg, vaata see plokk siin või midagi on läbi vist. Aga sellist tuleb ainult koos ventikatega. Võiks äkki sinna sisse ka vaatama, äkki seal on ka oksiid. Eks saab jälle mingi keto värki. Äkki saab lihtsalt korda, sellepärast lihtsalt läks katki. Üks päev hakkas tööle ventikad kogu aeg. Vahet ei ole, mis temp on. Aga see eeldab, et aju on katki. Aga vaatame. Paneme siit kokku tagasi. No nii, mis me otsima pidime? 7 oli või? Ma tunnen, et 7 on see siin. Vaata värvid sealt pealt. Ja, no. Tunneb, et on isegi hall. Mis me otsime? Miks ei näita palju Eestimaa suves sooja on? Temperatuuri anduri tööta. Välistembi oma. Ja see võib ka ventikad käima panna kogu aeg. Ja see sa ütlesid, et on nüüd... Ma ei tea, kas see on autopoolne või jälle vaata, kas tuleb pool peale peale. Üks peab olema autopoolne, üks on stangepoolne. Kumb on kumb nüüd? Vaatame, kas siit on näha või? Kumb loogiline oleks? Ja see on, vaata, see juhe läheb sinna poole. See kimp peaks ikkagi olema siis stange küljes. Okay. Ehk nüüd peab mõõtma sealt siia. Hakkame helistama. Helista kellegi, vaata, kas teeb piiksu. Praegu me oleme, ei piiksu ei tee praegu, meil on vaja takistust teada. Et piiksuda võib teha nagu halva ühenduse korral ka. Martin aia seda. Siin on 7. klemm, vaatama. Ütleme, et siin on nagu laadna. Nii, kus järgmine on? Mingi pruun kollasega. Ma ei tea, seda ma ei ole veel leidnud. Kes meil veel on? Sellega on korras. Siiamaani sulle vool peab tulema. Halb. See tähendab seda edasi, aga nüüd me saame siit mõõta autopoolset takistust ka siis. Oota, andurit ennast ei saa lihtsalt otsa panna siia. Oh, sir, I have siia problem. No, ma ka juba nägin seal ühte asja. See pinn on üks sees pool ju. Siis te ei saagi ühendust saada. Ma nägin seda ennem, kui ma seda puhastasin, siis on see vaata, et kui see teiselt poolt... Aga see ongi sama pinn, ei ole või? Peaks olema küll, jah. Easy fix! Vaata seda. Mis see on? Siit on näha, et... Kollane. 7. See on 7. Ongi õige? Jah. Vaata, see on siit välja tulnud. Tead, ma tahate, ma ütlen, kes selle probleemi tekitas. Siis kui sa enda tulesid remontsid või? Jep. Ma võtsin selle pistiku lahti ja lüksin uuesti kokku ja siis järelikult see lükkas pinni minema. Okay. Kui see nüüd ventikad ka seisma jääks, oleks see kõva luksuspilla. Nüüd on vaja konditsioneeri buss sisse veel panna ja loota, et homme tuleb rattalaager. Vaataks, andur on küljes ka või? Keegi pani jutma küll. Ikka on kriipsud, kurat. Äkki tahab vigade ja nullimist saada. Kuule vaata, meil on kuradi Siberist tuleme Eesti kliimasse, tundub või? Pikad juhtmed või? Pikad juhtmed on. Natuke vist läheb aega, vaata, kõigepealt on 45 ja siis nagu hotell soe siin või? On jah, vaata, hakkab kerima. Ja vaikus on. Ventilaatorid ka ei tööta. Vaadake nüüd jälle õppetund sellest siin. Sa lükkad ühe pinni ise kuidagi kehvasti pistikusse, kuigi need pinnid peaks olema ilusti reas nagu sõdurid. Et sa ei saa neid viltu lükata, aga näed, ikkagi saab. Ühe remondiga teed endale uue probleemi, mida siis hakkate diagnoosima. Ja siis hakkad otsima ja otsidki elu lõpuni. On alati äge asi, mida diagnoosida ka. No. Ja elekter on kõigi lemmik. Eriti Faetanis. Sähko, Faetanis on eriti ja kuule vaata, hakkab juba soojaks minema. Hakkame Eestisse jõudma. Hakkame Eestisse jõudma, 20 peale kuule. Ja siis ma mõtlesin, et vaata, mis üks asi võib teiseni. Ma arvasin, et ventikate plokk on läbi või midagi, et see on ka tüüp häda,
et need veidid huugavad kogu aeg. Et ma oleks võinud miljon asja ära tellida juba. Täpselt 600. 600, no pluss miinus, ma ei tea, mis see 25 ja mis see on 20. No õnnelik autoomanikke. Käisime siin naabrite juures, lasime bussusüsteemi, et mis sa higistad siin, läheme külma autosse. Kustutame nüüd kõik veakoodid jäsegi ära. Et eelmine kord, kui ma Forsis täis panin, siis ma sain sõita 2 päeva külma autoga. Vaatame, mitu päeva me nüüd seekord saan sõita. Üleüldse, vaata, me ajame nüüd külma taga, Karelil ongi probleem. Talvel Webasto ei tööta, ei saa sooja, suvel on palav, ei tule külma. Vastupidi on kogu aeg, kõik asjad on katki. Rääkides Webasto story ära, siis tegelikult võtsid minuga inimesed ühendust, kes soovisid seda ikkagi korda teha. Nad olid väga kõvad spetsialistid ja entusiastid. Ja siis ma andsingi selle ühe ahju kaasa neile, mis ma ära vahetasin ja võtsid lahti sellega. See aju oli täitsa küpsis seal. Ja suure tõenäosusega nemad jõudsid diagnostika tegemisega ka nii kaugele, et see ilmselt ahi, mis seal auto küljes on ka küpsis. Et auto küljes justkui süsteemid ja asjad võiks töötada, nii et see ahi ajab selle CAN-liini ikkagi segadusse ja lolliks. Nii et aitäh Webasto meestele ka. Elame suve üle, vaatame, kas tuleb Webasto osa 2 ka või, kui talv kätte jõuab. Et teeme neid asju ühe korraga, nii kus aeg on, et vaata, nüüd on suvi käes, nüüd on teised probleemid. Mõnus, vaata, mees on tõmbanud siin loo peale kõik. Kui niimoodi jätkata, ega siis võibki haiguslee võtta lõpuks, sellepärast, et ärge sõitke loo peal, sellepärast, et kui konditsioneerisüsteem töötab hästi, vaata, klapid lähevad kinni, vaata, hopsti kõik vaikselt. Mul on siin pakett soojendus, vaata, radikad on, need on õhkavad külmasid ja sooja vastavalt olukorrale kahvelkivipaat läheb soojaks. Vaata, kui õnnelikuks võib saada väikeste asjadele. Nii, aga vaatame, kaua see pidu kestab siis. Nüüd ma tõmbangi System Scan Gateway, vaata, mis see Gateway ütleb mulle hüppopommi. Mitu viga täna sai eemaldatud? Vaatame, mitu viga alles jääb, jah, palju eemaldatud, ei täna ju. Temp 19,5 näitab, normaalne vendid lõpetasid töö, vaata, ei olegi blokkpenkis. Konditsioneer töötab, vaata, enam ei peagi katsuluuk lahti sõitma, nüüd ma saan selle kinni panna. Isegi see töötab ja see töötab veel niimoodi, et see on solarluuk, et kui päike paistab peale sinna, siis ongi katsuluuk, ma jätan ise lahti ja autos ventikad töötavad, et õhk käib ringi, et ma ikkagi tulin nagu semi-jahedasse autosse. OBD11 on ka olemas, diagnostikaseade, aga kuna meil on selline profitöölist olemas, siis me seda kasutame mingitel hetkedel, kui teha nagu kiirelt asju, aga suuremateks skännideks ja otsimiseks ja temperatuuride näitamiseks ütleme niimoodi, et ma olen ise harjunud sellega lihtsalt rohkem. OBD11 on ka nagu tavakasutajale väga hea asjapulk, väike asi, nii et ärge saage valesti aru, et me reklaamime ikkagi häid asju. Nii, System Scan, paneme siis tavaline scan. Nüüd lõb 3 päeva aega, võib siin jahedas nautida seda olukorda. Ei, huvitav on näha, kas see nüüd jääb ka kestma. Siin võib olla veel kuskil mikroleke või midagi tekkida niimoodi, mingi tihendi vahelt, et see 60 eurot bussu või 65 eurot bussu, mis sisse sai lastud, see läheb haitub. See on see odav gaas. Uutel autodel on see öko-möko gaas, roheline gaas, et kui ta läheb sinna õhku, siis ta ei saasta keskkonda. Ma ei tea, kuidas see nagu rohkem saastab, kui gaas on tehtud või mida iganes. Et see gaas maksab vapsee raha. See maksab rõvetat raha, seda ei tahaks õhku niisama küpsetada. Mitu viga jääb Pythoni alles. Kas me suudame, kas me jõuame üks päev nii kaugele, et siin ei ole ühtegi viga? See oleks ime. Ei jõua. Ma ise ka ei usu sellesse väga. Sellepärast ma tean, et siin on juba need ukselukustid jebivad siin. Neid ma ei viitsi küll vahetama hakata. Kiilessi tal ei ole, vist ei ole, jah. Sellel pillil ei ole, aga järgmisel on. Spoiler all järgmisel pillil, luksuspillil on ka eesjälgiv distantsi püsikas. Järgmisel pillil on ka long versioon, long uks taga. Ka seda on, aga sellel ei ole longi. Soft close on ka. Soft close on ka, sellel ei ole. Mis seal veel on? Aga siin on massaažiga istmed, seal vist ei olnud. Huvitav. Me peaks need siis võrdlema. Ja selle teisel pillil on ju rohkem kilovatti kui sellel. Tagakardinad ja. Hulokardin on sellel ka. Mis räägid?
Ei no taga see... Keskel. Mu siin on keskel kaardid. Kus see nupp on? Ma pime või? No, Paetonis on nii palju nuppe, et meil ei taga kaardid üles. See on äkki taga seal. Aga sellel ei ole äkki või? Oli ju. Võib olema ikka. Vaata. Tõesti nagu ei olegi. Ei ole, ei symbol ka ei ole. Kuna aga seal taga on ainult mingi krõpsupakk on seal taga. Läheks selle krõpsupakki kortsu. Aga nagu koht on olemas, kus ta võiks välja tulla. No kurat, ma tean, et sellel on ju. Ärge hakake. No vaata, äkki ikka ei ole. Ei ole kaardinat. Teisel on selle eest. Teisel on. Seal kõrval ei ole kuskil seda nuppu. Miks ta siin pool peaks olema? Osadel autodel on kuskil seal kõrval see. Minul on näiteks käetoe kõrva. No, vaata krõpsupaki. Ma lasin kortsu selle. Oma gkrbrands.ee saate sama head krõpsu, aga võib-olla teie krõpsul istukad on terved. Seal kehtib vampiire sooduskood. Oli nupp, aga vaatus koha peal, ma räägin, ma ei mäletanud. Täitsa haigene. Teisel on ka kaardinad ja külje peal on ka kaardinad. Mida veel vihjame? Kaua see laes sul? 40% on. Issand jumal. Lint saab täis enne kaameral. Pigem küll, jah. Nii, vead. Mootoris näitab, et coolant fan difficult movement blocked. No ei tea, kas see on ajutine või mitte. Access. Switch for transmission B. Sellega mingi kangiga mingi pahandus. Vana ja Webasto kapp ei tööta. Left peeler foot fell shut off motor, see on kliimakontrolliga seotud. No, siin ongi kliima, vaata see süsteemi rõhk liiga madal, aga see on enne täitmist. Ja on viga sees, ma ei kustutanud ära. Control module instrument Glutzer can, comfort can, no signal. Ei tea. Engine, mingi uus viga. Engine Electronic 2, turbocharger, moodul 2, faulty. Üks päev oli küll kotlet. See tähendab ainult ühte. Uus projekti või? Uued turbod on vahest suuremad. Ei, aga see on ajutine, loodame. Siis on see sama jälle B-position, short to ground. Air suspensionis on avastatud leke. Ja päriselt või? Esimene vasakamort lekib, ma tean. Connection of sunroof on ka mingi asi. Ja siis on veel terve hunnik mingisuguseid video connectionid, TV tuuner on, ei saa ühendust, patarei, mingi värk jällegi, need paralleel connectionid. Selle aju me vahetasime ju ära. Ja terve parkimisandurid. Ma tegin eest lahti ju, need kõiki tööta. Näeb väga palju rohelist on ka ikkagi. Aga punast on rohkem. Nii, nüüd läheb jälle pool tundi aega. Clear or false. Läheme reklaamipausile. Kule, palju lubav ju. Alles jäid ainult Webasto, üks foot flap ja Canni mingi control module instrument. Ülejäänud on roheline, kule. Seda teil parkimisandurid töötavad. Töötavad, jah? Vaata, teil esimest ka töötavad. Pigem enam ei tööta. Need pole ka kunagi töötanud. Õige Eesti mees peabki parkima ilma anduriteta, mis lasteaed ei ole see auto parkimine siin. No igal juhul see selleks. Kuule, ma ei tea. Oota, servist on ka ära nullida. Seda saab OBD Leveniga ka teha. Jätkame äkki siis homme, kui tuleb rattalaager. See on nagu jäänud magustoiduks siia lõppu. Üllatus on siin. Näed, autoga on 3 päeva sõidetud. Selle aega on tulnud Rodost pakk. Käisin paki automaadis. Vaata, mahtus paki automaat ja huvitav on see, et rattalaager võtab nii palju ruumi või. Ma tellisin veel midagi. Mis sa veel tellisid? See on see, mida sina tahtsid. Mina? No mõtle nüüd välja, mida sa tahtsid. Ma ei tea. Juhei. No miks seda otsasid ei ole? No on ikka otsast jah. Drifti auto tõstmiseks oli vaja ju pikemat voolikut. Ühte lisa oli vaja, jah? Nii et palun, see on sulle, ma viskan sulle kaela selle. Ära pane. Nii et Rodost saab puid asju ka. Automotiv asju, aga mina tahtsin seda saada. Nii, ABS, rattalaager. Siuke vidin. Oi, selle vahetusega hakkab head huumorit saama, ma arvan. Et see sealt pesast kätte saada. Ja kui see pesast kätte saad, teine huumor on see, et rummsid seest kätte saada. Niimoodi, et
Sa tegid odavat ja tellinud koos rummuga või? Kurat, minu arust ei saa neid kõiki rummuga. Võib-olla saab, aga ega odavam ikka eraldi osta, jah? Kuule, see on ka läbi juba, siuke tund. Ei ole. Päevalt on uued poltad kaasad. Nii et alustame seda protsessi, vaatame, kui vaevaline see on, siis paneme selle timelapsi käima, siis näete, kui kiiresti ma päriselt tööd teen. 5 minutiga või? Jah, timelapsis 5 minutiga, see tegelikult on mingi 5 tundi või? Ma arvan, et pulli saab. Nende poltide lahti saamisega on pull. Oota, kõigepealt pull on see, kas meil on vikid siia? On. No sa üks päev vaata leotasid õnneks natukene. Ma panin likku ja MB Quality ostusurmaga, äkki sellest oli abi. Nii et vaatame. Viktori, näed, Karliga kahe peale peksime välja korda mööda. Karel puhastas prillid ees siin autot ja ma sain teise silma mingi roostetüki. Ma juba käisin arsti traumapunktis ühest ilmast välja võtmas seda. Ma ei saa aru, prillid olid ees, tuli hüppas jälle silma, aga vaata, siis prillidega on see, et siis sa ei tee seda kissitamist. Siis sul on see, mul on prillid ees, silmad on nii suured, koju kullil vaata. Ja hüppas ikka silma, tegelikult tuleb ikka prillidega ka nii teha, et sul kureti ripsud ka veel kinni hoiaks midagi. Igal juhul me sõime rattalaage kätte, näed, kuulad, täitsa küpsis jälle. Ja vaata, kus on siin oksiidi. Siit saab mõnuga nüüd puhastada, see on alumiinium, see on metall. Need omavahel reageerivad ja siis nad armuvad üksteisesse ja jäävad kinni ennast hoidma ja igaveseks ei taha nad ennast lahutada. Ja siis tulevad teised inimesed, peksavad pruuks kõik. Nüüd on pool võitu olemas. Võidu, kes see nagu uus, kõige tähtsam see, Karel ju jälle pani, et ära kontrolli, see peab käima. Siin on ABS-i võru veel sees. See on väga oluline. ABS-i seda andurit ei tohi ära rikkuda. Kuule, tundub vist matchib. Augud matchivad, see käib ühtepidi äkki enda. Võib-olla tõesti. Augud matchivad, tundub, et läheb. Tundub, et on õige. Pool võitu tähendab seda, et nüüd on vaja presspingis rumm ka siit kätte saada, et rummust kunagi ei tohi lüüa siit poolt. Te lööte rummu kõvereks ja siis hakkab pidurid väristama ja viskama ja kettad lähevad kõvereks, siis te ei saa aru, miks, sellepärast, et rumm on pekstud. Rummu ei tohi kunagi peksta, tuleb siit peksta. See võib haigeks saada selle puus. Nii et ma lähen nüüd pressima seda ja siis Karl saab puhastada või tahad vahetada. Ma võin puhastada. Ma teen seda hiinakate värki, ma olen silmakis. Ma olen siin prillid anda. Ma teen pressimisele ka prille või. Ja küll ma vaatan, see on mingi padrun ja lähme teeme tööd edasi. Nii, lõpusõnad. Lõpusõnad. Ostke endale luksusauto, siis teil ei hakka kunagi igav. Ja kui ise remontida ei taha, siis kindlasti rahakotile meeldib see ka. Rattalaagri vahetus, näed, teitsa töömehe nägu on. Nüüd tuleb veel ära pingutada veovilli mutter tagant. Paneme siia Paako võtmele õige Newtoni peale. Pean guugeldama. Must on. Et noh, selline see luksusauto elu on, et ma olen siin näidanud, ma ei tea, mitmes episood see on, aga minu arust see on kõige odavam remondi episood praegu, mis siiamaani olnud on. Sellepärast palju see on ise tehtud oma kuldsete kätega ära, vanade tihendite asjadega. Konditsionöör peab veel, praegu on 56 tundi möödas äkki juba või. Et noh, kui homme hommikul ka külma tuleb, siis 3 päeva tuleb külma, siis on lootust, et jääbki pidama.
Ärge siis Trodo unustage, mingi ostke endale ka varuosasid, see on mul mingi sinist Trodo sinine värv isegi selga läinud täna pogemata. Ja all võite kommenteerida veel, et Karelil on veel üks luksusauto, et ma olen siis andnud vihjeid, et arvake ära, mis autos olla võib siis ja nii edasi, et varsti teeme siis sellest ka eraldi episoodi. Selle panin ka siia graafiku ja palju nüüd seekord raha läks või? Mingi 100 eurot ainult või? Aga ma tean, et tuleb juurde. Tuleb juurde või? Ei läinud rohkem, läks ikka ja kondi täitmine oli ka, laager, mõned poldid, keemiad siin natuke. Aga kus ta juurde tuleb? No me vaatasime põhjalt midagi. No seemneks peab ka midagi ikkagi jääma. Tulevast remondi osa ka, vaatame, kui palju ma viitsin sõitma selle esisele kolinaga. Me leidsime vist sellega üles, et ühed õtsapuksid on veel taga läbi. Aga tulevikus ka midagi. Nii et pange like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba uute tegemistega.